Kardom, Karbi Anglong arat. Neli isi alam, alam arjan sumudai nanglitum kecheng pen kejut, kelang pajut ikvek tha, lapen share ikvek tha, akenangsot ilitum Karbi akhei atum, ningduk meme alam abang nangli paklang ik tha. Hai arju ik tha kadokave arat sitame. La konat adim ma pulo tangte lake Ronghidi adolong, lake abangke mo komatsi keklem kedam ma neli mo pajutpo sitame isi neli rat aphan kapachini kangtung abangke nanglitum share ikvek tha. Man pen kedo kethe keding atum kevangjilang keklemkledetji aphan. Athe arnisi kedamtang neli amen jongdamde, lapen ke neli amen pudamde. Ilitum a CEM of Karbi Anglong Autonomous Council bare bare aphong aphong ningjedet aphi tame ilitum lapuson angdeng phonanglang. Neli puji abangke labangso council pen kipi a nameplate ake-er ahang gari aphu along kepabon kopi ardi lapen ko-an ardi do lapen ko-an a-valueless ma la, labang nanglitum munthi ik tha, neli amen pudamdelo. Ilitum a CEM pulo je ilitum aphan man pen kedo Seranghoi Longkangni atum. Seranghoi Longkangni atum ilitum chematha nangji, ilitum aphan rat det pensi kepehai. Laso apotsi ilitum kaitame kachipibi abang akenangsot pusi 24 hours tame alangli gate ingpu-ang, lapuson charli do nanglang pusi neli pu. Athe ningduk meme alam, labangso nameplate dokok aphi ta gate kanghong atum tong ke lam kapachorai ma mate arlo kedovek isi Longkangni kachidu abang tong ke labangso rat pen kachingki kangtungte ma. Neli amen pudamde, sodet pulo, to nelitum kroilo, chevangruklo. Sitame aphi abangke sose meeting alongsi theklong. Lasi labangso a nameplate ake-er ahang kepatarkok aphu along kopi aphanlo. Athe ilitum kachinghon-ai Assam a Chief Minister abanglo along sitame nelitum kachininedet pen ajok gate along tin ta kelut kachinine kaghuri pura phuri ilong lut ilong. Lasi labangso nameplate o ardi do pu neli halabangso ahut chinidam. Sitame arnisi ilitum Karbi Anglong along abangke ilitum ningduk meme pen therak meme abangke nanglitum aphan nangchiningri abangke ese neli rong asar hisap pen, lasi lapuson abangke klemkledet nangji pusi neli mathabon, mathadam. CEM ningjelo je ba CEM nanglitum langtha, ilitum langdamlonang. Aningkan ningkan kachari long ajak, rat det aphan kachari long ajak dingret ke kopi apot ma pulo tangte alangli kebi pupe, kethi pupe, heme pupe, jangre pupe, tekok pupe, tiki pupe, selok pupe, kangthong pupe, keter pupe, ke-er pupe, alangli kadokave aphan sitame kachingki kachethan, aning kepangsam thek, alangli kangnek kangni pen, alangli son amuson alangli che-en theksi pini rat det along pini alang kachari long ajak dingretlo. Lasi lapuson abang charli do nangji pusi neli chiningri ingtung. Lasi labangso kevangjilang abang rat si nangkepehai, rat si nangkepathe, labangso Seranghoi Longkangni along pu nanglitum kachematha abang akenangsot pusi neli pudam. Lasi kevangjilang abangke lapuson klemkledet nangji, klem kartang. Ilitum man pen ilitum le chipipe pulote komat aphansi ilitum pilang. Halabangso nameplate ardi nanglitum chini peme tha. Lapen ke ardi ave laso nameplate ke pulo tangte kopi pen apotsi ardi kedo lapen kave abangke than pachini pon nangji pusi neli chiningri ingtung. Lasi kevangjilang abangke Karbi Anglong nokbepo nokbepi, songjapo songjapi,